Elle croyait que le silence avait guéri son cœur. Mais ce matin-là, en tirant la corde poussiéreuse du grenier, un son sec résonna, comme si la mer retenait son souffle. Dans la pénombre, Camille aperçut une boîte en bois, verrouillée, marquée de ses initiales à lui LM, ses doigts tremblèrent, son souffle se coupa. Le passé n'avait pas disparu. Il s'était simplement caché, attendant qu'elle le retrouve. Chaque craquement du plancher semblait murmurer son nom. Chaque particule de lumière dansait autour d'elle, comme un souvenir revenu d'entre les ombres. En effleurant le bois, elle sentit battre à nouveau quelque chose qu'elle avait cru mort. Et au fond, une peur, presque douce. Celle de rouvrir ce qu'on croyait refermé pour toujours. Le soir tombe. Camille descend le vieil escalier, la boîte serrée contre sa poitrine. Le bois craque comme s'il protestait. Elle pose la boîte sur la table du salon, hésite à la forcer, puis s'arrête. Les vagues frappent les rochers dehors. Le vent murmure comme une voix qu'elle reconnaît. Elle se rappelle cette écriture fine, ces mots doux qu'il lui envoyait avant de disparaître. Elle ferme les yeux. Si elle ouvre cette boîte, elle sait que rien ne sera plus pareil. Au détour d'une rafale, la boîte glisse et tombe. Le verrou se fend. Camille reste figée, le cœur battant, une enveloppe en jaillit, son prénom écrit à l'encre noire, pour toi, Camille. Elle la touche, comme on effleure une cicatrice. La maison entière semble retenir son souffle. Elle murmure son nom à lui, presque sans y croire, Égaléo. Yo. Et soudain, le silence paraît vivant, vibrant de souvenirs enfouis. En dessous de la première lettre, une photo ancienne. Léo, debout sur une plage, son appareil photo autour du cou, un sourire que seule elle connaissait. Derrière lui, flou, une silhouette, une femme. Camille se fige, sent la jalousie du passé s'immiscer dans le présent. Pourquoi Léo aurait-il gardé cela? Les vagues s'écrasent au dehors, comme si la mer elle-même voulait effacer cette image. Cette nuit-là, incapable de dormir, Camille ouvre la fenêtre. Le vent s'engouffre, porte le sel, et quelque chose d'autre. Une voix presque imperceptible. « Yobé, ne m'en veux pas. » Yo, elle recule, le cœur serré, persuadée d'avoir rêvé. Mais dans le reflet du carreau, elle croit voir une ombre, familière, Léo. Vivant, ou juste un souvenir trop fort pour mourir. La mère répond. Silencieuse. Le papier craque sous ses doigts comme un souffle revenu du passé. L'écriture de Léo, penchée, nerveuse, reconnaissable entre mille, tremble encore d'émotion. Si tu lis ces mots, c'est que je n'ai pas eu le courage de revenir. Les mots la frappent, la caressent, la brisent. Chaque phrase est une porte entr'ouverte vers une douleur ancienne, un amour suspendu. Camille sent son cœur battre à un rythme qu'elle croyait oublier. Elle ne pleure pas, pas encore. Mais au fond de son silence, quelque chose recommence à vivre. Chaque mot devient un écho. Je t'ai menti. La phrase s'enfonce en elle, comme une lame lente et glacée. Camille se souvient des nuits où Léo disparaissait sans prévenir. Des silences lourds, des regards fuyants. Tout s'aligne soudain, mais le sens lui échappe encore. Elle referme la lettre, les doigts crispés. Dehors, la mer rugit, comme pour lui rappeler qu'aucun secret ne reste enfoui à jamais. Élodie arrive. Un panier à la main. Son sourire un peu forcé. Camille, pâle, lui tend la lettre sans un mot. Le silence entre elles pèse, rempli d'années d'amitié et de choses jamais dites. Élodie lit, son visage se ferme. « Tu ne devrais pas continuer, » murmure-t-elle. Camille la fixe, interdite. « Tu savais quelque chose, n'est-ce pas ?» Une ombre traverse le regard d'Élodie, brève mais réelle. Plus tard, seule à nouveau, Camille relit la lettre.
Des taches d'encre forment des larmes séchées. Une phrase l'arrête. Si tu savais ce que j'ai dû faire pour te protéger. Elle frissonne. Protéger de quoi? De qui? Les mots semblent écrits à la hâte, comme s'il avait eu peur. Elle sent une colère monter, celle de ne pas avoir su, de ne pas avoir compris. Mais derrière cette colère, une tendresse revient, plus douloureuse encore. À la tombée du soir, Camille marche sur la plage, les lettres serrées contre elle. Le vent arrache quelques pages, les emporte vers l'horizon. Elle court, tente d'en rattraper une, mais s'arrête net. Sur le sable humide, une seule feuille s'est posée. En haut, écrit à la main, « Ne cherche pas la vérité. Elle te détruira. » Elle lève les yeux vers la mer, la gorge nouée. Le murmure des vagues semble répéter les mots de Léo. La nuit a laissé son empreinte sur les vitres. Camille, les lettres étalées devant elle, découvre une photo glissée entre deux feuillets. Une qu'elle n'avait pas vue. Léo y sourit. Sur cette même plage, mais cette fois la silhouette à ses côtés n'est plus floue. C'est Élodie. Son cœur s'arrête. L'air devient lourd, presque irrespirable. Elle retourne la photo au dos. Quelques mots, tracés d'une écriture qu'elle reconnaît, ne la laissent jamais savoir. Le lendemain, Camille frappe à la porte d'Élodie sans attendre qu'on l'invite. La mer rugit derrière elle, violente, comme si elle pressentait l'orage. Élodie ouvre surprise, puis pâlit en voyant la photo dans sa main. « Explique-moi, » dit Camille d'une voix cassée. Un silence. Élodie ferme les yeux. « Je ne voulais pas que tu souffres. » Ces mots brûlent plus fort que le mensonge. Camille s'éloigne, incapable de respirer, la photo serrée, comme une arme contre son cœur. Cherchant des réponses, Camille entre dans la boutique d'antiquités de Marc Delval. L'air y sent la cire et le sel. Derrière le comptoir, Marc relève la tête, son regard perçant. « Je vous attendais, » dit-il calmement. Elle fronce les sourcils. « Vous connaissiez Léo ?» Il sourit tristement. « Oui, et je sais pourquoi il est parti. » Le monde se fige. Dans le reflet d'une vitre, Camille aperçoit son propre visage. Et derrière elle, celui de Léo, pris dans une photo ancienne, exposée au mur. Marc lui tend un petit objet, une clé, rouillée, reconnaissable. Il m'a demandé de vous la remettre. Camille, tremblante, comprend la boîte n'était de retour chez elle. Elle ouvre un double fond. Une dernière lettre, scellée à la cire rouge. L'encre à l'intérieur est plus sombre, les mots plus lourds. Tu dois savoir ce qu'elle m'a fait promettre. Le cœur de Camille s'emballe. Ce n'est plus seulement une histoire d'amour. C'est un secret partagé à 3 voix. Assise au bord de son lit, Camille lit la lettre. La voix de Léo semble murmurer dans la pièce. Ce que tu ignores, c'est qu'elle m'a supplié de partir. Pas pour moi, pour toi. Une larme roule sur sa joue. Léo n'était pas coupable. Élodie l'avait chassé, pour la protéger. Mais de quoi? Le mystère s'épaissit, et l'amour ressuscité devient une blessure nouvelle. Dehors, la mer s'apaise, comme si elle savait que le pire restait à venir. Le vent siffle contre les vitres, emportant les dernières lueurs du jour. Camille relit la lettre encore et encore, espérant y trouver un sens caché. Mais cette fois, quelque chose change, une voix familière semble murmurer son prénom dans le silence. Camille. Elle se fige. La lampe vacille. Son cœur se serre comme au premier jour de leur amour. Était-ce un souvenir,
un rêve. Ou, plus que ça, elle ferme les yeux, et pendant une seconde, elle croit sentir sa main sur la sienne, chaude, réelle. Marc revient la voir le lendemain. Il entre sans frapper, grave, le regard fuyant. Léo savait trop de choses, dit-il simplement. Camille s'avance, tremblante. Quelle chose? Marc hésite, puis dépose sur la table un vieil appareil photo, couvert de poussière. C'est le sien. Ce qu'il a photographié, c'est ce qui a tout déclenché. Elle allume l'appareil, découvre les images, des clichés d'Élodie, et d'un homme qu'elle ne connaît pas. Un frisson glacé lui traverse l'échine. Les photos se développent lentement sur la table. Des visages apparaissent dans la lumière rouge du laboratoire improvisé. Élodie, riant, puis un autre. Un homme en uniforme, regard fuyant. Derrière eux, la même plage. Camille comprend ce n'était pas une simple trahison sentimentale. Léo avait découvert quelque chose qu'il ne devait pas voir. Elle serre les poings, le souffle court. Tout son corps réclame la vérité, même si elle doit la détruire. Camille trouve Élodie à l'école, en train de fermer les volets. « Pourquoi m'avoir menti ?» souffle-t-elle. Élodie détourne le regard. « Parce que la vérité t'aurait détruite ?» Les mots résonnent comme une prière. Léo a découvert quelque chose. « Sur mon frère, il voulait prévenir la police. » Camille chancelle. « Ton frère ?» Élodie baisse la tête. C'est lui qu'on voit sur la photo. Le silence tombe, lourd, impitoyable. La nuit tombe et avec elle la tempête. Camille marche seule sur la jetée, la pluie battant son visage. Elle serre la lettre de Léo contre son cœur. Ces mots gravés dans sa peau. « Je t'ai aimé plus que ma propre vie. » Elle comprend maintenant, il est parti pour la protéger, pour ne pas trahir un secret qu'il n'avait pas le droit de révéler. La foudre éclaire la mer, et dans ce flash, elle croit voir sa silhouette, debout au bout de la jetée. L'espace d'un souffle, elle sourit. Le matin s'installe dans un silence épais. Camille n'a pas dormi. Quand on frappe à la porte, elle sait déjà que c'est Élodie. Le visage de son amie est défait, les yeux rougis par les larmes. « Je ne peux plus mentir », murmure-t-elle. Camille recule, l'invite d'un geste. La vérité, enfin, va entrer dans la maison, et avec elle, le poids de tout ce qu'elles ont voulu oublier. Élodie serre ses mains tremblantes. Léo a découvert que mon frère avait détourné des fonds de l'association locale. Il voulait tout révéler. Il m'a juré qu'il ne te mêlerait à rien. Camille reste muette. Je lui ai demandé de partir avant qu'il soit trop tard. Mon frère l'a menacé, Camille. Et Léo, il a préféré disparaître plutôt que de te mettre en danger. Les mots se brisent dans la gorge d'Élodie. Camille ferme les yeux. Le mensonge qui la détruisait vient enfin de prendre fin. Mais à quel prix? Il t'aimait, Camille, plus que tout. Les mots d'Élodie résonnent longtemps après leur écho. Camille se revoit ce dernier soir, sur la plage, quand Léo lui avait promis de revenir avant l'aube. Elle comprend enfin pourquoi il ne l'a jamais fait. Ce n'était pas une fuite, c'était un sacrifice. Elle s'assoit lentement, écrasée par la tendresse et la douleur mêlées. Par la fenêtre, la mer semble écouter leur silence. Élodie se lève, prête à partir. « Je ne te demande pas de me pardonner. » Camille la regarde longtemps. « Je ne sais pas si je le peux. » Leurs regards se croisent, fatigués, sincères. « Mais je te crois. » Un souffle d'apaisement traverse la pièce, presque imperceptible. En refermant la porte derrière elle, Élodie laisse la maison plongée dans un silence nouveau. Celui des vérités dites trop tard. Lorsque la nuit revient, Camille rouvre la boîte. Une dernière enveloppe y repose, intacte. Sur le papier, juste 2 mots. Ne lise pas. Elle hésite. La tourne entre ses doigts, la pose sur la table. Parfois, savoir suffit.
Elle souffle sur la flamme de la lampe, plongeant la pièce dans l'obscurité. Dehors, la mer respire calmement, et pour la première fois depuis longtemps, elle aussi. Le vent frappe contre la fenêtre comme pour la réveiller. Camille ouvre les yeux, son regard accroche la boîte sur la table. Elle n'a pas dormi. L'enveloppe ne lisse pas. La hante depuis des heures. Elle s'approche. Lentement. Le cœur battant à s'en étourdir. Peut-être qu'elle ne veut pas savoir. Mais elle ne peut plus ignorer. Ses doigts glissent sous le cachet de cire. Un léger craquement rompt le silence. Le passé, une fois encore, s'apprête à parler. Si tu lis ces mots, c'est que je n'ai pas tenu ma promesse. La voix de Léo résonne dans sa tête, calme, blessée. Je n'ai jamais voulu te mentir, j'ai seulement voulu te laisser intacte. Les phrases semblent flotter dans l'air, comme si elles traversaient le temps pour venir mourir dans sa poitrine. Tu étais la lumière, Camille. Moi, j'étais l'ombre. Et quand on aime trop la lumière, on finit par disparaître pour qu'elle puisse briller. Les larmes montent, lentes, silencieuses. Je t'ai quitté pour que tu survives à ce que je ne pouvais effacer. La plume de Léo trace ses dernières vérités. Il raconte comment il a protégé Élodie, comment il a tout pris sur lui pour ne pas salir le souvenir de Camille. Je t'ai aimé assez pour disparaître de ton histoire. Ces mots sont une prière et une condamnation. Camille presse la feuille contre son cœur. Le bruit de la mer s'élève, mêlé à sa respiration. Dans ce mélange, elle entend encore sa voix, douce, infinie. Elle retourne la photo, celle où Léo et Élodie souriaient. Derrière, elle remarque un détail qu'elle n'avait jamais vu, le bord d'une autre silhouette, coupée, floue. Elle reconnaît son propre visage, à moitié visible, sur le côté du cadre. Leurs trois vies figées dans la même image, liées pour toujours par le secret d'un seul instant. Camille sourit doucement. L'amour ne meurt pas. Il change de forme, de couleur, mais il reste. Camille se rend sur la plage à l'aube, les lettres serrées contre elle. Le ciel se teinte de rose. La mer s'étire lentement, paisible. Elle ouvre la dernière enveloppe, en déchire un fragment, le laisse partir au vent. Adieu, mon amour. Les morceaux de papier s'envolent, tourbillonnent, avant de disparaître dans la lumière. Le vent s'apaise. Le silence est doux, cette fois, presque reconnaissant. Le passé s'efface enfin, laissant place à la paix. Le soleil se lève sur le village, dorant les toits humides de rosée. Camille marche lentement le long du sentier qui mène à la falaise. Le vent est doux, la mer calme. Pour la première fois, elle n'a plus peur du silence. Chaque pas est une respiration, chaque souffle une délivrance. Derrière elle, la Maison Blanche veille encore, témoin de tout ce qu'elle a traversé. Devant, l'horizon s'étend, immense, ouvert, comme une promesse. Assise sur la pierre la plus haute, Camille ferme les yeux. Le vent lui caresse le visage, chargé du parfum du sel et du souvenir. Si un jour tu me pardonnes, regarde l'horizon, je serai dans la lumière. Les mots de Léo résonnent doucement, comme un écho venu du large. Elle lève les yeux vers le soleil montant, et l'espace d'un instant, elle croit voir une silhouette dans la clarté, floue, dorée, immobile, et son cœur, enfin, se tait. Camille ouvre une boîte en métal qu'elle tient sur ses genoux. Dedans, les lettres de Léo, désormais fragiles comme des ailes. Elle en choisit une, la déplie, la relie, sans pleurer. Puis, doucement, elle la laisse s'envoler. Une, puis une autre. Les feuilles blanches montent vers le ciel, portées par le vent marin, se dispersent comme une nuée de souvenirs. Elle sourit. Ce qui était douleur devient beauté. Ce qui était adieu devient liberté. En rentrant, Camille s'arrête un instant devant la maison. Les volets battent doucement, la lumière traverse les rideaux,
faisant danser les poussières d'or dans l'air. Sur la table, la boîte est restée ouverte, vide, légère. Elle la referme, la pose sur l'étagère du salon, puis sourit. La maison n'est plus un tombeau de souvenirs, mais le témoin d'une histoire complète. Celle d'un amour qu'elle ne veut plus oublier, mais qu'elle sait désormais laisser aller. Au crépuscule, Camille revient sur la plage. Le sable est tiède, la mer paisible. Elle ferme les yeux et murmure « Merci ». Le vent lui répond, doux, presque humain. Une lueur glisse sur les vagues, pure et brève comme un dernier signe. Elle sourit. Léo ne reviendra pas, mais il est là, dans chaque souffle, chaque lumière, chaque instant qu'elle respire encore. Et quand elle se tourne vers l'horizon, c'est la paix, enfin, qui lui sourit en retour.